call it Ebenezer hitherto, meaning that until now God has helped us. Oh, until now asincedwanga ngamandla wethu, sincedwe nguThixo. Until now asiphumelanga esikolo sethu, sincedwe nguThixo. Ebenezer, Ebenezer, kuthiwa balapha undinikile indlu lonyaka ndandingenayo. Kuthiwa balapha undinikile impilo lonyaka ndandingenampilo. Kuthiwa balapha. Until now, hallelujah. Abanye baqale lonyaka kunye nathi abasekho emhlabeni, thina usincedile uThixo. Abanye babekholwa bayeka ukholwa, wena usakholwa. God Ebenezer. This is our stone of help. El Shaddai is our stone of help. We came here wounded, but the stone has helped us. Oh, which stone is this? Could it be any other except Jesus, the chief cornerstone, the one that was rejected by the builders? This is our place of stone. Jacob kuthiwa uthi xa ezowela aye kwela kubo uthathe ilitye uqamela ngalo. Uthi andikwazi uyobona ubrother wam ndingadibananga nelitye. Waqamela ngephilo elitye, eyazi uba ebomini, when my heart is overwhelmed, Lord, lead me to the rock which is higher than I. There is a rock of ages here, beaten by Moses in Rephidim. Oh, come on, church, beaten by Moses in Rephidim. Kukhona ilitye lembombo eliqenqelekayo.